Weź szybkie tam. Kurwa, jak to się ślizga! Fragmenty! Nie motherfucking esta jodienda que te pongo. Starte das Spiel! Alle Huren! Nimm das! Friss das! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Fucking bra, coño! ¡Comienza! ¡Te jodienda, coño! Mann, mach wieder! Ich will ein Spiel! Ich will spielen! Los! Sag das! Wenn einer gegen meinen Bauch rennt, dann wird in 3 Spielern zurück. Ich sag's nicht noch einmal! Los! ¡Ay, carajo! Los, los! Friss das! Friss deine Geschweiße! Scheiße! ¡No, te jodió, gringo! ¡Se sacó! ¡Fucking computadora que no sirve! ¡Fucking HP, coño! So, der H-Knopf als Enterknopf ist. ¡Comienza! ¡Te jodienda, coño! ¡Ay, qué! ¡Escape! ¡Escape! ¡Ah! ¡Ah! ¡Coño! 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 ¡Te jodienda! ¡Motherfucker! ¡Esta jodienda lo que te pongo! ¡Coño! ¡Qué hijo de puta! ¡Te voy a tener un guineo por la computadora, que hijo de puta! Miles of desert, with a train so long and the rocks as far as you see. I want the window down so I can breathe. I want the window down so I can breathe. It don't matter when we get there. The fun just started at the side of the road. It don't matter when we get there. No te lo voy a meter por el culo, madre, con coño. ¡Te vas a morir, por puta, coño! ¡Coño, motherfucker! ¡Fucking, coño! ¡No, de todo Dios, gringo! ¡Se sacó! ¡Fucking computadora que no sirve! ¡Fucking HP, coño! Ich will spielen! Los! Mach das schneller! So was! Mann, mach wieder! Ich will ein Tournament spielen! ¡Oh, Dios, gringo! ¡Coño, motherfucker, que esta jodienda que te pongo! ¡Comienza! ¡Te jodienda, coño! ¡Coño, te jodienda! ¡Motherfucker! Friends and have fun! Alle Huren! Nimm das! Friss das! Ja! Ich hab ihn umgebracht! ¡Toma ahí, carajo! ¡Busca, coño! ¡Hijo de puta! ¡Te voy a tener un guineo por la computadora, que hijo de puta! ¡Fucking bra, coño! ¡Ah! Muszę się od nich nauczyć Ale tworzyć dron. filmy. Zbudowali cygański dron. Los, los! Friss das! Friss deine Geschweiße! Scheiße! Du Hurensohn! Ich werd dich umbringen! ¡No, de todo Dios, gringo! ¡Se sacó! ¡Fucking computadora que no sirve! ¡Fucking HP, coño! Ej, co mnie ominęło? Zaraz czemu czemu ja posłyszałem dźwięk z... A, dobra, nieważne. Ej, nie było mnie kurwa 30 Harry sekund, Potter. coś takiego się dzieje. To są jakieś pentagramy, o co tu chodzi? Spiel, du Hurensohn! Das macht Ja, ich drück auf Feuer! Wo ist der Escape? Der Escape! Ich brauch keine Hilfe! Spokojnie, moje dzieci. Załatwię to diabelstwo.
O kurde, jednak nie. A te lo voy a meter por el culo, madre, coño. G D C I E bar open square bracket M Y trade field. ZDHAMIS like body chest open square bracket MYW jet names he touch memos you got feel fem. Ronald C Jack and Y open square bracket lists. Shy PRD empty or find the spear narrow Y wood band portal. Man W Senator Sue Chess J Kego Spinner Leopold Tyco or Z Dujamit PRTU Man Electric Napiri Nairon to go Ronald. Posia beep jazz snacks obu. Yuga Lisa Bottle no J Browja Ich will spielen! Was? Du was? Coño, motherfucker, que esta jodienda que te pongo. Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will anrufen, ich will spielen! Ay, me hijo de puta, te voy a tener un guineo por la computadora, ok, puta. Anmachen! Ich will anrufen, Tournament spielen! Come on, you gotta hold on. Starte das verdammte Spiel! Ich sag's nicht noch einmal! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn du Hurensohn nicht wegspielen! Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten! Du Wichser! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Willen! Aus dem Weg! Schnelle Start! Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los, ja? Fucking bravo, coño. Seite stare se ti riesce a scastinare. Wo ist das? Ah, du Hurensohn! Nimm das! Friss das! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Comienza. ¡Qué jodienda, coño! Genau! Er geht nicht! Los, los! Friss das! Friss meine Geschweiße! Scheiße! Du Hurensohn! Ich werd dich umbringen! Coño, qué jodienda, motherfucker. Todo esto jodido gringo, mierda, con fucking computadora que no sirve. Fucking HP, coño. Starte das verdammte Spiel! Okay, escape. Ich werd dich einfach abknallen! Mit der Assault Rifle werd ich dich einfach abknallen! A te lo voy a meter por el culo, madre, coño. Anmachen! Ich will an Tournament spielen! Ich sag's nicht noch einmal! Los! Ich werd dich machen! Nou, dat wil je voor de financiële diagnostyczna. Ich will spielen! Fucking bravo, coño. Wenn du Hurensohn nicht wegspielen! Auf den Weg! Teraz to będzie jak gdzieś tam tylko ze zdążyką dobra pora na Kingstoning. Wenn du Hurensohn nicht wegspielen! Comienza. ¡Qué jodienda, coño! Ich will spielen! Was? Du was? ¡Qué me hijo de puta, te voy a tener un guineo por la computadora, ok, puta! ¡Coño, qué jodienda, motherfucker! Es geht los! Es geht los! Coño, motherfucker, que esta jodienda que te pongo. ¡Ah! ¡Coño, motherfucker! Oh, welcher Hurensohn schießt auf mich? Irgendein Hurensohn schießt auf mich. Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will anrufen, ich will spielen! ¡Te vas a morir, puta, coño! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten! Was ist das denn? Ich will nicht warten, ich will jetzt auf den Willen! Ah, du Hurensohn! Nimm das! Friss das! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Fucking bravo, coño!
process. ¡Comienza! ¡Que odiesa, coño! Mann, mach Alter! Ich will Abu die Tournament spielen! Was?